Ӗҫ ветеранӗ нумай ҫул ял хуҫалӑхӗпе профсоюз тытӑмӗсенче Министрсен Кабинетӗнче ӗҫленӗ Петр Ивантаев 75 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа ӑна Наци библиотекинче чысларӗҫ. Уява республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Юбилярпа маларах пирӗн корреспондент Александр Осипов та тӗл пулчӗ. Ивантаева пӗлмен ҫын республикӑра ҫук та пулӗ. Петр Васильевич пенсире пулсан та пӗрмай халӑх хушшинче тӗрлӗ обществӑллӑ ӗҫе хутшӑнать, ялан мӗн те пулин йӗркелет, ҫынна пулӑшма тӑрӑшать. Хальхи историре Ивантаев ячӗ республикӑри чи кӑткӑс самантсемпе ҫыхӑннӑ. Перестройкӑн пӑлхануллӑ вӑхӑтӗнче вӑл ялан чи хӗрӳ вырӑнта пулнӑ. Коммунизмӑн пӑхӑнтару профсоюзӗнчен ирӗклӗ пӗрлешӗве куҫнӑ саманта Ивантаев хӑй витӗр кӑларнӑ. Петр Васильевич вӑрҫӑ ачи, ял хуҫалӑх институтӗнчен вӗренсе тухнӑ. Тен, ҫавӑнпа та ӑна ытларах ял ӗҫӗпе хутшӑнма тивнӗ. Тӑван районӗнче Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнче ӑна халӗ те ырӑпа ас илеҫҫӗ. Шупашкара куҫсан чи йывӑр вӑхӑтра кӑткӑс ӗҫ тунӑ, правительствӑра вице-премьер пулнӑ, ял хуҫалӑх министерствине ертсе пынӑ. Паян Петр Ивантаев Чӑваш наци конгресӗн ӗҫӗсене тума пулӑшать, агропромышленноҫӗн ветеранӗсен пӗрлешӗвне ертсе пырать тата кил пахчинче ҫав тери юратса ӗҫлет. Тем те пулнӑ. Ҫемьере те, ытти вырӑнта та тӗрлӗрен шухӑш та, хуйӑх та пулнӑ тен. Но эпӗ пӗрре те шутламастӑп, ма пулнӑ-ши, мӗншӗн ун пек пулнӑ-ши тесе. Пӗтӗмпех ҫавӑн пек пулмалла пулнӑ. Мӗнле калаҫҫӗ чӑвашсем, Турӑ ҫын пек ҫырнӑ, значит, эпир Турӑ ҫыннисем, значит, мӗн пуласси пулнӑ, уншӑн савӑнмалла кӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осиповпа Владимир Синдеев.